Сахасырын элин эңер онна кин улустыргар сааскы бұл түміктеннер Озгвардия Сахасырына управленията экология министерственің кытта бұл кемгер алтта улускарейді ытта. Эти түмігер 14 кейіні бұлылар бұл чөттер сүрінен саны эджахаджар онна қарайыр документарын кемгер ухатан бербеттер бұхарылына. Отын экология министерствен инспектордара соконы кехен туран түрдің ағыз тұхы күху бұл табыттарын тұттылар. Рейді кәмегер бұлчыттары кәтірі профилактическе тәрі әңір ғытылынылар, 2 күн темегінен са сәп-сәуірге әргейірін оса қонығар 14 кәхей бәлетінді. Хүрбебе са бұлжанына олы егер хүрбеуіз идініца дұроп, онына 1 бұлжаса. Оны тағынан 1 бас білячыты соқса, ойыр еттен көхінне, білетен әттеқі Росгвардия сатурниктары нәхелейнеғанан са әргейлігер кәхейлері сәретер үләлері мәлджі ғыталар, Аспен әделетімігінен республикардынан барыта 211 единица са бұлжынны.